Ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine wolalikira uthenga. Ndipite ndikalalike uthenga, ndipite ndikalalike uthenga, ndipite kalalike uthenga, ine wolalikira uthenga. Mulungu wandituma ndikalalike uthenga, Yawe andituma kalalike uthenga. Mulungu andituma kalalike uthenga, ine wolalikira uthenga. Ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine wolalikira uthenga. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 9 October 2024, ulendo subtopic mzimu wotolatola, mzimu wakuba, mzimu chimakhala chinzimu. Malawi muli bwanji? Muli bwanji Lilongwe? Muli bwanji Blantyre? Zomba muli bwa? Muli bwanji Mangochi? Muli bwanji Mzuzu? Nsanje muli bwanji? Mulungu ameneyi watidabwitsa, Mulungu ameneyi watipambanitsa. Believer, ine ngolalikira South Africa. Mulungu akudalitseni kwambiri. Dzulo tinali mzinda wa South Africa, timanyamuka chama 20 minutes past 12 and timafika ku Blantyre pa Chileka Airport 20 minutes past 2. Tayenda 2 hours. Haleluya! Tikupembedza Mulungu woopsa. Chaka chino ine ndiuluka ndi Yesu wangayi, ine ndiuluka chaka chino. Nyimbo imene sinayimbidwe South Africa chaka chino, koma imakondedwanso, koma chaka chino anthu sanayimbe mwapadera. Ma intercessor, ana a Yawe, ngwazi za Mulungu, amene mwakhala muli pa maondo kupembedzera, kumfunsa Mulungu kuti adzilemekeze, Mulungu wadzivumbulutsa mdziko la South Africa. Mulungu watitsogolera. Believer, mwa nthawi zonse ndimanena kuti party yachitika, moyo umodzi walimbikitsika, moyo umodzi suli chimodzimodzi, banja limodzi lalimbikitsika, wina wake chatsopano chaumbika moyo mwake. Believer, ndamona Mulungu akukhala Mulungu ine ku George. Ndamaona Mulungu akutsogolera zonse nakhala Yawe ku Port Elizabeth. Ndamaona Mulungu akuchita mopsa kwambirinso pa Joburg. Mulungu wadzilemekeza ku Mpumalanga. Tinangopita koyamwa, kunali ngati ku garage kapena kuti ku filling station. Titatha kugawagawa, nde tinapita kwa tate tate. Believer, moyo unomtumikira Mulungu umafunika kukhala ndi spiritual advisor. Nde kudali koyamwa kodzadzisira, nde takhala kumeneko ndi madala kwa masiku okwana angapo. Tayamwa, tathandizika, sande nkukwangula china chilichonse. Haleluya! Dzuloli mmene tinkanyamuka nkufika, ena mati, "Abusa, mausiku ano kwavuta, mukafuna kunyamuka ulendo musamachite kulengeza, adzakutcherani anthu, adzakola ndege yanu idzagwa." Believer, Paulo anati Kukhala moyo kundikomera kuti ndipitirize kutumikira pa dzinali. Kusambukanso kupita mu ulemerero kundikomera kuti ndikakhale ndi Ambuye. Mudziwa, anthu ambiri amaopa imfa chifukwa chosatembenuka mtima. Ena chifukwa choopa imfa pano mchino mwawo muli dzinthu. Ena chifukwa choopa imfa pano amapembedza ziwanda. Mudziwa, sakudziwa kolowera moyo uno ukatha, sakudziwa kopita moyo uno ukatha. Believer, ndimalankhula, ndikuchoka pano ndikupita kwakuti, pano ndikuchoka pano pe ndikupita kwakuti. Solimanaso tikuuluka lero waku Malawi. Mulungu amene timpembedzaye ndi Mulungu amene adalonjeza kukhala ndi ana ake nthawi zonse. Mukadzamva kuti atchale apita, Mulungu alemba kuti date jakwana, mwana wanga bwera udzapume kuzolemetsa za pa dziko pano. Mundimva, mwana Mulungu? Kaya tili pano chifukwa cha Mulungu, sitili pano chifukwa cha munthu. Afiti adzatilonda mpaka na day imene Mulungu adzatiyitane. Athakati adzadana nafe mpaka na kalekale. Adani athu adzakhalabe adani athu ngati chisomo sichapeza. Adzakhalabe kuti zonda, adzakhalabe afiti athu. Koma ngati kumwamba sikudavomereze, adzingolephera tsiku ndi tsiku. Ndipo ine ndikudziwa kuti afiti dzulo alephera, leronso abwera alephera basi. Mulendo wa South Africa ujanso afiti adalipo, koma alephera. Haleluya! Osati chifukwa kuti tapambana, aa, kumwamba sikudavomereze kuti choyipa chichitike. Mwana Mulungu, tagonjetsa. Mwana Mulungu, ife talimbikitsika. Mwana Mulungu, sitili chimodzimodzi mulendo uwu. Mulendo uwu ine ndaphunzira zambiri. Mulungu andiphunzitsa zambiri mulendo umenewu. Mulendo uwu ayi, sindili chimodzimodzi. And I believe kwa onse amene tinali limodzi, amene takumana maso ndi maso phaphapha, Mulungu sanakhale chete and sitilinso chimodzimodzi. Maumboni amene akubwera, maumboni opya. Haleluya, haleluya, haleluya! Tagonjetsa. Wiki ino, believer, sindikupuma wiki inoyo. Get ready, East Bank tikuyamba Friday, Saturday, Sunday, chinsonkhano cha undipondera mwana. Pafupifupi mipingo, mabranch osonkhana kumeneko pafupifupi 40, chifukwa dera lina bwera mabranch okwana 19, dera lina mabranch 22, kuphatikiza around 41 malo amodzi, kuyambira Saturday, I mean Friday, Saturday, Sunday ku East Bank. Haleluya! East Bank kumitondo huko, tikumane kumeneko bwa. Oh, haleluya! Tikumane kumeneko, moto kuyaka ochokera ku South Africa, tikumane kumeneko. Haleluya! Mwina pempho langa pano, tidzaonana Mande ya, tidzaonana Mande. Apapa Joado atenga mpata. Mukhoza kuonanso lero panopa ndi past chani, ka past 5, koma kwathu kuno dzuwa tuka kalekale. Ka break pang'ono ka masiku angati, kandi 4 days ikhoza khala bwa. Tidzaonane Mande. Kuchokera pano mudzandipezanso pano Mande. Apati kukhala ndi kampata pang'ono, yes, thupi ndi thupi, kulemekeza Mulungu, kutani kuti ajiwadwa athamange apa titonse. Kaya sindinapemphe kumpando kwa masekretary, koma andivomereza kuti zonadi abusa papatateroni. Haleluya! Tiwerenge mawu a Mulungu, bukhu lija la Joshua, chapter number 7. Tikungoyalapo maziko, ndidzapamalizisa bwinobwino next week Monday. Kuchimwa kwa Akani. Mzimu wotolatola, mzimu wotolatola. Ndiwerenge pang'ono. Koma ana Israeli anakhala ndi analakwa ndi choperekacho, popeza Akani mwana wa Karimi, mwana wa Zabidi, mwana wa Zera, wa fuko la Yuda anatapa choperekacho, ndi mkwiyo wa Yehova unayakira ana a Israeli. Tipemphere. Mulungu wokhulupirika, wodabwitsa, wamphamvu zonse, okhala ndi ana ake kwina kulikonse, amene mumasunga mapangano, lilemekezeke dzina lanu. Tilankhuleni, tilimbikitseni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinangomalizitsa kaya kukwangula, just kutsanzikana, koma kumapeto tinanenetsabe, chifukwa masiku 3 adusawa takhala tikutsindika pa temberero, temberero yoyipa. Temberero si zinthuyi, temberero imazunza, temberero imadwazika, temberero imaononga mtundu. Temberero nzofunika kudzidula, chifukwa mudziwa kudziko kuno ambiri ngamakani, ayi ine sindingapange, ayi ine sindingatere, ayi ine si-. Tamverani, dzikuzunzani, dzikuzunzani matenda, matenda awa akumtunduwa akuthani, akuonongani. Ngati simulapa, ngati simugonja, zimatendadzi zikuononga dzakumtundu, dzakumtundu. Ankolo anu matenda ake ndi amenewa, agogo anu adafa nawo, mayi anu adafa nawo. Zikuzunzanidzi, zitsekeni ndi pemphero, zitsekeni posala kudya, zitsekeni ndi zopereka zanu zazikhumi. Chidzingonokoka, chidzingonokoka, chidzingonokoka chigalimoto. Mulungu saluzayi. Believer, siliva ngolide zonse zinza Mulungu. Ndikunena ndi ena ntchito yeniyeni yokhazikika mulibe, dzimatemberero. Mukakhala pa ntchito simumapereka zazikhumi, kudya kudyeratu, zilizonse mmanguononga. Zitsekeni pakupereka tithe. Ena ati ku church kwathu. Believer, sindikukamba za kutchalichi kwanu izi. Iyi si nkhani ya kutchalichi kwanu and si ma protocol kutchalichi kwanu. Tachitani mawu a Mulungu. Ndine mboni pa izi. And dzana ma comment amene anabwera, panali ma comment ochuluka. Mzimayi anati, abusa, chachikhumi wina sangandinamize, wina sangandipusise, wina sangandiletse, chifukwa ndachiona chikuchita. Ena kuchita kulankhulidwa kuti pereka. Believer, zili m'malemba. Ndiye ukamanena kuti ma protocol a church athu zimenezi zidakanika, zimenezi zikuchedesa kwambiri. Ndimati ndinene, tamuyese Mulungu, tamuyese. Matemberero alipo. Good news njonena kuti nzotheka kutulukamo, nzotheka kuchokamo, nzotheka kudzileka, nzotheka ana Mulungu, nzotheka, nzotheka, nzotheka. Dzikupwetekeni, dzikupwetekeni, dzikupwetekeni. Maumphawi ochita kulumikizitsa, maumphawi ochita kuchokera ku mtundu, maumphawi, kusaphunzira kochokera kuchokera ku mtundu, zimenezi dzikupwetekeni. Maledzeredwe, kumwa kwa kumtundu kwa uchidakwa, kumwa koipa, zimenezi. Nyumba yeniyeni ku mtundu nonse mulibe. Tadziganizani, simungadzitseke, sizikukuyipirani zimenezi. Kumangolekedwa maukwati, kumangolekana maukwati, mamuna kumangoleka maukwati, kumangoleka maukwati, kumangoleka maukwati, kamtundu konse kosakhala pa mabanja. Dzinazi matemberero, tulukanimo nemene. Enda pali kamzimu kaja, mwezi uno foti uthenga ulalikidwa, apereka, kenako adzayiwala apereka. Believer, khazikika, tamachita mokhazikika, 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 mokhazikika. Haleluya! Mokhazikika, mokhazikika. Atabusa athu samavomere kudziko kuno, abishopu athu samavomereza, koma Mulungu akuvomereza. Tamaperekani chachikhumi chanu, perekani kwa bishopu anu, perekani kwa azibusa anu, perekani kwa ma spiritual advisor anu, perekani chachikhumi chanu. Sikuti mukuwalemeretsa, koma mukudula matemberero apa moyo wanu, matemberero apa mtundu wanu, matemberero atsogolo la ana anu, matemberero, matemberero. Haleluya! Loleni mwana Mulungu tigawe katundu wa leroyi. Mzimu wosolola, mzimu wotolatola, mzimu wa umbava. Chapter number 6, Mulungu adalankhula ndi Joshua. Joshua, mzinda uwu ndaupereka wa Yeriko m'manja mwako, mafumu ndapereka m'manja mwako, ngwazi za mdzikozi ndazipereka m'manja mwako, asilikali ndi nkhondo zonse zili m'manja mwako. Joshua, palibe opikisana nawe. Joshua, zungulira mpanda. Ndiye Mulungu chakuchenjeza, zilipo zinthu zina za mdzikoli musarenge, musarenge chopereka cha dzikoli, musarenge. Ndadzipereka zina zindi zanga, musarenge. Joshua adachenjeza, Joshua adalalikira, Joshua adawadzudzula, koma chovuta pagulu mpagulu, kanzimu kosolola, kanzimu kotolatola, kanzimu kaumbava, kanzimu kosakhutisidwa, kanzimu kosapilira, kanzimu akaka kakula. Baibulo ikunena kuti atagonjetsa Yeriko, atapambana ana a Yuda, Mulungu ali mbali yawo, mpanda utagwa, mzibambo wina dzina lake akuti ndani? Akani. Adatenga choletsedwa, adatola choletsedwa, adaba choletsedwa, adabisa choletsedwa, adachiyika mchikwama kuchivindikira choletsedwa. Baibulo ikunena kuti Jehova adanyansidwa nazo. Kuba, kuba kumanyasa Mulungu. And buku lija la Deuteronomy anena kuti limodzi mwa malamulo nakuti usabe, usabe, chapter 20. Believer, tinapaona pamene pakudziko kuno kwadzadza mbava, mbava kuti ku Malawi ngati ikulowa pansi. Believer, kwachuluka mbava. Munthu mmodzi kusolola, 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 timangomva ndalama zikubedwa, kusolola, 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 ekha ekha matiriyoni, ena gona njala kunsanje, ekha ekha mabiliyoni, ena kuvutika uphalombe, ekha ekha dzimabenzi, dzimagalimoto, ena kuchitipa palibe mtendere, ekha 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 mabiliyoni. Chinzimu chosolola chadzadza mboma, chinzimu chosolola chadzadza ngakhale m'mabungwemu, ma NGOs, dzina loti tikuthandiza ana amasiye, koma zimene akusolola mkulu uyuyu, zimene akuba madala yawa, zimene akutenga mkuluyu zambiri kuposa zimene akupasana masiye. Chinzimu chosolola chimanyansa Mulungu, chimanyansa Mulungu, chimamwipira Mulungu. Chadzadza chinzimu chimenechi, chadzadza chinzimu chimenechi. Mudziwa zinthu zimene anabakani, zinthu zochepa kwambiri, zochepa kudziyeza 2.5, 2.5. Believer, sabata ya mawa tidzapafukula bwino pamene adaba zochepa, zochepa. Believer, ndimafuna ndichenjeze onga mkhirisitu, mwana wa Mulungu, khala ndi mantha pa zinthu za eni. Osamakonda kuba, osamakonda kusolola. Ndi ukamba ndi ena mumagwira ntchito kwa mzungu, zimene akuuza kuti usatenge, usamatenge. Nthawi Mwina ndimanena pano chaka chatha chomwechi kuti believer, kudziko kuno, kudziko kuno, kudziko kuno kuli anthu akuba. Anditamverani, sikuti amaba kuti alibe aa, koma ndi chinzimu kureku, ndi chiwanda. And chikakugwira chiwanda chimene chimakhoza kaba ngakhale pa shop. Tija timasuwiti tokhala patsogolo tija, timabisiketi pano aja, ukufunsa china, kupita kakutengera china, ana kutapa maswiti aja, kupereka, kuponya mchikwama mwache. Bwanji? Ati andileza nkhongo sakundipenya. Ambiri ndi mbava kuteko. Anthu ambiri agwidwa, agwidwa ma Shoprite, kuona ngati sakuonedwa, apeza zina kutenga, kuponya mchikwama, zina kuponya muka tray kaja, zina basi kuponya mchikwama mwache. Akumuona pachani? Akumuona pa laptop, zonse zimene akuchita. Kodi ndi laptop? Ndikhululukira. Ndi amakuona. Ena sadziwa, kuona ngati akayang'ana mbali kulibe munthu, mbali kulibe munthu, komona uyo ni nzacheso customer wogula, basi amakutenga, basi ponya mchikwama, kenako ponya tray, kenako ponya mchikwama, kenako ponya, kuona ngati ali yekha yekha. Koma wina, wina ali pakona, wina kukuona zonse zimene ukuchita, kamera ikukujambula. Ena agwidwa, ena umbudzidwa, athidzimulidwa, amenyedwa, amangidwa, araba mu shop. Mwina panja ponso asiya galimoto, anthu nkumuwowoza, "Eh, mbava, mbava, eh, chakuba, chakuba, eh, tachiyang'anani, eh, chinzima, tachiyang'anani, eh." Ena mpama pa pama amene nkhope, eh, eh. Panja ali galimoto. Ku bankinso, National Bank kuli ndalama zace, ku FDH kuli ndalama zace, New Building Society kuli ndalama zace, mabanki onse muli ndalama. Kubaku sikuti alibe kanthu, ah, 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 koma chiwanda, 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 chiwanda choba mkaka wa mzungu, chiwanda, chiwanda, chiwanda kuba khofi, chiwanda, chiwanda. Mzimayi aweluka mpaka anachita kudzilowesera mkati mu siketi, mangirira, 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 akuba masiketi a mzungu, madiresi a mzungu. Bwanja kuti sakundiona uyo apita, kuoneka ngati tsiku limenelo anenepa kwambiri, atavala mkati mudzimasiketi, atavala mkati mudzimadiresi. Mbava ya mzimayi, tchalichi chingapita dadadadadadada, koma chitaba chinzimu chotolatola. Believer, chindi chinzimu chotolatola, chinzimu chotolatola. Ndimanena nthawi ina, ena kugula ma tissue adasiya, kugula tissue adasiya, amangwaba kuntchito, ponya folo mu handbag, chikwama chija cha azimayi mumalowa zinthu, aponyamo mmene muja awiri, sakatha tsiku limeneyo. Mamwe aja adzaponyanso awiri, mamwe aja adzaponyanso awiri. Mzungu kudabwa, kodi muno tikutsegula mimba mene belo ya tissue ikuyendera? Mbava, mbava, maumia. Oh, haleluya, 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 haleluya! Shuga, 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 shuga paketi sangathe kutenga, koma amatapa. Mukudziwa chiwanda ichi chikakugwira ichi, amatha kuba munthu masipuni 10, masipuni aja pa pa pa. Bwanji ndikamwe madzulo pano ndi amunanga ndi ananga? Pa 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 pa, masipuni aja ponyera mkati, ena kwayika msapato ka, ena kwayika msokosi. Mbava! Angati amene achosedwa ntchito chifukwa cha umbava? Angati, angati, angati mukundivomereza kuti abusa, abusa, ndidapanga, ndimafuna ndilize khwerere? Ngati sadachite kukupasa bwana wako, wangochitenga wekha osampempha, wapita nacho, mbava, mbava, mbava yopemphera. Mundimvana Mulungu, chinzimu chimene chimulungu amadana nacho, chinzimu chotolatola chamadana nacho. Kungolowa mgalimoto mwa wina, kupeza ka ndalama, kupeza chani, pomwepo kusolola, kuyikiratu mchikwama. Mbava! Akani, Akani adatola, Akani, Akani adasolola, Akani, Akani adachita choipa, Akani, Akani adanyansidwa naye Yawe, Akani ambiri ambiri. Chinzimu chimenechi Mulungu akulankhuleni, Mulungu akulankhuleni. Dzulo nditafika mBlantyre, tili ndi Chipiku Plus, pamaoneka ngati pamoya ku Malawi cha ku Blantyre. Nde ndafika, ndipite ku toilet, believer, kupezako kulibeko tissue, pamene dziko la South Africa mupeza kuti muli ma tissue ambirimbiri momuja, ma toilet onse, zoti sungadzichite kanthu. Nde ndinafunsa mnyamata, "Momo tissue mulibe?" Amachita kugula yekha munthu, ati anthu amaba, mbava amayikidwamo, ena amayika mchikwama tissue. Zotsatira za mukamapita pa Chipiku Plus pali toilet pafupi ndi Kips, mupitako kulibeko tissue, kulibe. Chifukwa cha mbava. Ungabe tissue, tissue ya 1000 ika mchikwama, mwaipeza kumo kwe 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 kwe. Chiwanda, chiwanda, chiwanda. Believer, ndikunena ndi wina undivomereza, watenga khofi, watenga tea mnyumba mwa mzungu wopanda kupempha, wachitanso chobisoma, umayika uli cheu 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 cheu. Umene ndo umbava, and mzimu umene ukakukulira umenewo udzaba zikuluzikulu, kuti ku by and by udzapeza wamba kuba njinga, kena wamba kuba mitutumula, wambanso kuba kuteko amene akuba magalimoto lero. Mbavazi zidayamba kuba shuga, zidayamba kubanso kuba ma tissue. By and by kachiwanda kacha kamakula pacha, zimaitanisana. Chiwanda chikamakula chimakutsapita, ukatenge sugwidwa mpakana adzakunjata, mpakana udzaseva day ina. Mbava, mbava. Ena ngamaudindo tchalichi koma kutolatola, mbava. Ena pa gulupu panonso takudalirani, admin onse, koma mumatolatola kwambiri, mbava. Ndalama zosonkhasonkha ku tchalichi, zosonkhasonkha pa gulupu, mwazigwiritsa bwanji ntchito? Mwagwiritsa bwanji ndalama ntchito zimene anthu adasonkha popanga msonkhano? Kanzimu kaumbava kakakulowa, umalemba zinthu mitengo ikuluikulu yopanda malisiti, koma nkumati tagula zakuti, tagula zakuti, tapanga zakuti, ndalamazo utaba, utabisa. Chinzimu chotolatola, chinzimu cha Akani. Nimati ndinene, Mulungu amanyansidwa nazo. Tamvera, pali choyipa chimene chikuchitika ku mbumba ya Israeli chifukwa cha Akani amene adaba. Believer, mundilondole lolemba, mundilondole lolemba. Masiku awawa misonkhano ilipoyi, ikhale ndi mpatako pang'ono oya, ongopumula chabe thupi ndi thupi. Mundikhululukira, ena simundivomereza, komano ndi Lachinayi, Lachisanu, Loweruka ndi la Mulungu timapuma mkale, ndikuti ndi masiku 2 okhawa plus masiku a weekend. Tidzakumane pano Mande mamawa nditabwera ku East Bank ku msonkhano. Believer, ndili mkatundu ochuluka pamenepa. Chinzimu chotolatola, chotolatola, chotolatola chimaonongetsa zinthu. Tipemphere. Mulungu wa Israeli, zikomo. Pemphero langa, thandizani mpingo wanu kuti chiwanda chosolola chisapezeke, mu dzina la Yesu. Tikukuyamikani, mwatiyendetsa bwino, mwatimenyera nkhondo ndi mwatipambanitsa. Zikomo Ambuye fa cha mwana wanu uyu amene anajijirika kwambiri pa misonkhano yonse. Chuma chake anapereka ku misonkhano, nyumba kupereka, magalimoto kupereka. Mwana wanu uyu achita dzinthu mu trip imeneyi, transport atenga nawo gawo. Mwana wanu uyu aperekanso mphatso zake mu ulendo umenewu. Ndikupemphera mdzina la Yesu, mwana wanu uyu amene anali pa maondo kupembedzera, kumbukirani nyengo zawo, apambanitseni, apaseni umboni, mdzina la Yesu. Oyera mtima, tankhe kuti amen and amen.